Thank you for watching Lango News channel. Kamire kuno kun nyokan anpangeu protocol man anakwayo ni beda gonya me kobo kinora nono mapudro wa blessing wa ducha. Opo Yesu Kristo nangdom takwaro kede kuom ne dini urwate karachiel wando watiachiel iyewa chalo Kristo endam chuo kan chalo Kristo. Opo Yesu Kristo. Tomban apoyo ajol wengdom wawin bot abai dog aduongwa apoyo Rwako Kristo me Diocese Malera bedo Willie Paula Umodo Lango Anyere Catholic Parish Chichawa Atieo Odiolwak Peo Nyuto Witong Okoboka New Ting Chingi Kekanatie Ward Wong Church Pa Bishop Ye Anyut Kang Arachiel Ame the officer did Amobedo Reverend Father Dr. Francis Umara Amobedo member wa Mei Togo Ati Karachiel the Deputy Speaker Dr. Bosco Rolo Analog Kabedo Speaker The culture wa Bildo Jola Pap Me any log Kunwara Yabo Doge Tell me la Richard Dinkeken, a rap, a take, or carwalk. Touch, Wonnyaci white shaking by Kogudu. Engineer Dr. Moses Michael Odongo. Kalat Tuweo, Kalat Kugudu, in any way. I would now, I would a muha, I would be out here. No, do we have Kendo? Muna Mureko, one bell, one pogo, Wonnyaci Melao, or so much. Nanti yelo, Kokoro Kokoro, Chicho Komalo, Emidu Kuch, Yokom, Kenyere Picha Tira, Atwamu Sumu, Kalatuero, Natutu, Ileni Wai, Atwata Pilao. Chuterutum, Ayuam, Lok Iluaki. Luak Amorua Amio Tie Alokanok Domia Yiro Adwong Bishop Okwari ni Kede Romitushu Ametintikan Jo ametin wa kwero gi edoko kwat mekanisha were me olimo wa yai kabera papat Owitong
Kilo kutera tishu ilo apena na machera mitatu watch oro toba amoye wa chohatinkan adado kiatum amonya wake papchi wa porot Mary yo mitatu watch what drum bishop Meli diocese Piluanga menyu apokedu kwera man nyuru analer watabera tie yakine krizia kede tekwaro amera chia tengoni ochoba kere yo mi cha duong tutwal agong bishop menyu ngoni yakino kwari ni tie moro anye Father Valerio ameo kuro lega omero katadaho agong me yamalo wengwa kui pilo kolega hao achil meishel we haura goya ule komekashi mekanisha ye kuch yotkom kene nyodo nyodo betibu watch Mahia agong bishop Kedwak ye yadang adwok watch agong meishel lamolo batino ot deacons kede party atino wiro betoko kwari oyome yamate iticha Yesu Kristo kita ba duong bishop tiro kede tiro bera loha duong swari kwogi duong bishop woni transformation ana ami noyo ni aloha ni duong matek kwogi in kwere nyimruot obera duong twal we ha anywak kero nywalgi amo nywalogi amo kelo gikan yom yich ira waha amekino tiekere mene nenyo kino gi kino nywalo ote pito ote puonyo te donyi ticha malo meishel kwa uno nywalo ya kino nywalo na amita kwa aduong tomu tim Ramyo katika yamalo kau kicho kana ukako ya ula me kuch yot kom ikome no vero agong kom mamolo yera mo kere kom tin agong apoi won jo me okwero tin kadre biro wini kwat etibu atike kwat boru ni peha me wanjo mete kwaro tununga tekwa ina kan tie peki me yiwudi me lao pe okwe
Ena wapong kan kini chiro wani we hopik ya gum pasyo ya kera pa chao kera wurang ulwenyo apa chao kera wur bul te ko peo par ngoti na chamo ya da chao kene ena wur ko safari mere ngio we hotino kene ot omego chao kene dango tiekan omego kedu omego pecha lok pilar lobo kila chao kene wan to tikan ni we hot bu mona le ti ot pasyo neno wada pongkan ni kech tie pasyo don wuju atino me binu unu ikanisha me tela me kanisha ni ecclesia amete beni ngeshuni ticho meti yuna tek ne nuru ni yiwudi wa itunu uni ye keni jiri no ponya Yesu Kristo Gora yiwudi unya yewa utino ikorido utino street a Paul Gora yiwudi Kodi lega mawinyo kan ni anyaki me nyimyo ando hokwani ayiwudi bera goro pe unu motina mo twali yabo seminary kali be bani no mchemu pal kunasha Chao ko ngi yiwudi Dai puonyo jowa bebe chok kele program papa ta me gamet okelo meri emochan penena nena PDMTA cha wewere yakina jo emyoga tie cha wewere yakina jo grow project tie cha wewere yakina jo jo beni sako pero ber matek ka un jo ame puonyo Yesu Kristo yakina jo ichalo ipuonyo lan yore meri emochan ame be program ame gamet okelo akana wa hapuo twala gong president wa Yoweri Kaguta Museveni bichane mere me agungi pecha nino mene nie kero program papat we chang wenyi na kan ko papi wa ko agungi amita puo gong bishop kele Ecclesia Katolika Lango kele chunkela ero teramete kwaro kara chito ko kara ngichi melo ko terawa mewe kan bidi kom obero take my take kita uninye uru dan tijome koduna hechawa ne wini chunjo wanne pe igo gocha wanuo meke take kom tijwara chunjo wanne amenene ni mo yirba bidi kom ento ngecha ke na tieni ena me oba miro ena bidi kom akwa mateka gong bishop kanisa ni mechungerwa na hatini eta mitakuwa ya gong ni ma du chuntie adwong twal chunya mo wane tie twong kwa itakwaro Ecclesia peol pero te la mete kwaro ima du chuny tera ni wano telo dang pikala wa mora me o bang yogo bang to ke joa nyen da bino pero bang me kyo greenery wano we primary school konya adwong ma du chuny lao ni tie pi wan bishop peti pi Rachel te kwaro tie pi wan bishop peti pi Rachel te la moro ni nokati te la gani
yin nan di yu yin no min pa pinyo woni ajo yo hita la mara pa dai ni an ni la ye tera beresha tera berelea pedok tu po tana chela ken edo kan ko ni yemi ogam o ta puoi ta ba ke kale donc poignant donc bishop mais ko nyama du chuny meta kwaro ameti wanne ameta nyuvyo mia textual pot lo kame ko kanne bere na halinu diku hikyo chituolo wangi chituolo picheko echugalman ana beru kedu akwa ya non bishop kati holo kame gonya inabi dugo timilia kanoro tienoni ka gumoro tia non bishop timor wale hatiti koi koma amiru chawa tushu poka gumwana wokere ana da hawara poka na wore yeni coach yotko kirinyoro begoro Atarabelarite pekeke arab atek okarwo touch Wonnyaci wachelike bato wudu engineer Dr. Moses Michael Okune kala tuwero kala tugudu ile niwai awuna muha awuna buyakio na buyakio no mona muha iko kome woteo wokogo Wonnyaci melao ochoro match luanki yeno Waka Pokoro, Joseph Kamalu, Omido Kuch, Yotkom, Kede Yuru, Pichu Atino, Ajuamu Tunu, Palatuero, Natuku, Ilenuai, Atwa Pilau. Peace to the tomb. Aduom, what he will not. Thank you for watching Lango News channel. Please subscribe for more updates.